Soi nascuda a Nus, un vilatge pròche d'aquí. E veniá a la glèisa, a la messa e al catecisme a pè. Caliá una ora per venir, una ora anar e una ora tornar. E ai un fraire, aviá un fraire e doas sòrres. E dins la vida, lo mestièr que fasètz? Ai ensenhat l'istòria, ai aussi l'espanhòl tanben. End èretz per far aquel mestièr de professor? Ai començat, ai fach los estudis a Tolosa, ai començat a Sent-Afric, dins l'Avairon, e pièi de le ser a Bourges. Tota ma carrièra l'ai facha a Bourges, dans le Cher. Jusqu'a la retirada. E soi tornada aicí en 2012, a la retreta. Mès avant veniá las vacanças, amb los enfants, totjorn. Totjorn ai gardat lo contacte amb lo país, totjorn. E quand ai trabalhat a Bourges, me disián totjorn: « Ah, ben, vous avez de l'accent. » E quand ai passat les examens per être professor de francés e d'istòria, un del jury m'a dit: « Podètz pas ensenhar, vous ne pouvez pas enseigner le français avec un accent du sud. » Ai pres mon cartable e soi partida. E m'an dit, apièi, son venguts me cercar, m'an dit qu'aquò èra pas normal lo comportament d'aquel membre del jury, e soi tornat e ai ensenhat apièi. Mès per vos montrar que l'accent èra un andicap. Èra un andicap. E quand ensenhave, los elèves, quand los aviá en fàcia de ieu e que i aviá quauque movement, lor parlava patoès. E m'agachava, comprenián pas que disiá: « Madame, vous parlez quelle langue ? » L'ai pas jamai sachut. Mès m'agachava. N'a pas besonh de cridar, pas besonh de dire quoi que ce soit, pas res, se calava. E la lenga occitana, la parlatz dempuèi que sètz nascuda? Ah, aviam, quò èra interdit. Nòstre paire nos interdisiá de parlar lo patoès. E ieu, a l'escòla, aviá lo patoès, la punicion, e nos interdisiá de parlar lo patoès. Amb mon fraire, jamai lo parlàvem, jamai. Ausissiam parlar, e jamai lo parlàvem. Lo paire voliá que parlèssem lo francés e que l'escòla nos sortiriá d'aquí. L'escòla e lo francés. E la lenga del país, ne voliam pas ausir parlar. E cossí quò se passava a l'escòla, alà, i aviá de punicions? Nautres, a nòstra epòca, non. Lo parlàvem, parlàvem lo francés, pas quicòm mai. E dins la familha? Las sòrres lo parlan pas. Mès doas sòrres lo parlan pas. Lo comprenon, mès lo parlan pas. Amb mon fraire, si, l'avèm parlat pièi. E cossí l'avètz aprés, alà? A l'ausissiá, a l'ausissiá. E quand même, a l'ostal, lo papà parlava? Entre elses, amb lo, aviá la grand-mèra tanben, aviá una tanta que veniá, ausissián. L'avètz atapat? Òpe, coma una malautiá. Gilbert Bayol, que abitava a Molin, que parlava lo patoès. Amb sos parents parlava lo patoès, parlava pas du tout, du tout, du tout, du tout lo francés. Es vengut a l'escòla, aviá 6 ans, e lo mèstre, Monsieur Mazin, li a dit: « Atrapa-me la blòda, aquí, e demòra darrèr me totjorn. » Pendent un mes, es demorat darrèr, e au bout d'un mes parlava lo francés. Es nascut en 44. 44, quand dintra a l'escòla a 6 ans? Dins las annadas 50. 50. Mès maites, Jean-Marc Foucras, Francis Cros, A l'escòla a Nuça, ont ieu ère, parlavan lo patoès, elses. La mèma causa que ieu, mès ieu parlava pas lo patoès a l'escòla, mès elses si. Dins la cort de l'escòla se fasián atrapar perque parlavan lo patoès. Lor interdisián de parlar lo patoès e los punissián se parlavan lo patoès. Mon paire, la generacion d'avant, me disiá, cada ser, n'i aviá un qu'aviá lo patoès. Lo matin començava, lo premièr que parlava patoès, atapava, aviá un bot de boès, oui, un bot de boès. E lo ser, lo que l'aviá, èra punit. E entre elses, comprenètz aquò que fasiá. Entendiá l'autre que parlava patoès e lo li balhava. E tota la jornada, lo bot de boès circulava. E lo darnièr, lo ser, èra punit. Mon paire me disiá totjorn, mès cal pas parlar patoès, aquò's una lenga que cal oblidar. E compreniá pas que mon fraire fasiá aquel trabalh, que ieu lo fasiá tanben, e me disiá: que cercas? E aquò l'embestiava, mès belèu li fasiá plaser quand même, eh. E el, mon paire, escriviá lo francés perfectament. Lo Cornet èra prisonièr pendent 5 ans, a escrit de caièrs, pas una fauta, res. Anam parlar del Segalar. Sètz segalina, sètz nascuda sul Segalar, e per vos, de qu'es aquò, lo Segalar? Qu'es complicat, que per ieu i a pas, i aviá pas. Belèu, aquò's mai aquel monde rural, de païsans, d'elevatge, de cultura, mès al nivèl de la civilizacion, per ieu i n'aviá pas. Sur Larzac, sur los Causses, dins lo sud d'Avairon, si, i a, dempuèi un briat de temps, avián la defensa del Larzac, tot aquò lo coneissián. Aicí, me semblava pas qu'i aviá quicòm. E aquò cambia? Belèu, belèu un bocin, mès a nautres de lo far, belèu, tanben. Es aquò. Belèu. E avètz vist trabalhar vòstra mamà, de qué fasián los parents? Païsans. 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 E avètz vist cossí las femnas trabalhavan dins las bòrias? Oui. Nos podètz parlar d'aquò? Se volètz, fòrça trabalh, dins los camps, a l'òrt, a l'ostal, lo ser, lo matin, las volalhas, los repaisses, la sopa, un trabalh permanent. Los enfants, los grands-parents, veniá tanben a la messa cada dimenge, a las vèpras tanben, los vesins. I aviá, cossí dire, los vesins s'entraidavan. Fasián lo trabalh de camps ensembles, los trabalhs, la tuada del pòrc, etcetèra. Tot aquò o fasián ensemble. E nautres, enfants, ben, participàvem a gardar las bèstias, gardar las vacas, nos ocupàvem tanben de la volalha, de tot aquò. Los camps, lo fen, la palha, tot aquò lo fasiam. E los ancians tanben trabalhavan? Ah, totes, totes. Mès l'òme, quand aviá acabat la jornada, aviá acabat la jornada. Ouais, s'endormissiá. E ouais, la femna, tant qu'èra pas al lièch. Ma maire, per ne pas, per s'endormir, tricotava dins la cambra. E cosiá tanben. Aviá la machina a codre, Singer, e cosiá amb aquò. Nòstras raubas, tot aquò lo fasiá tot, tot. Coma aquò, cada minuta èra emplegada. Èra emplegada. Mon fraire èra aquí tanben per trabalhar pendent las vacanças, e dormissiá lo matin, legissiá, mon paire tanben, legissiá de mièjanuèch a 2 o 3 oras del matin, legissián. Mon paire lo diccionari e mon fraire quicòm mai. E pièi caliá se levar e anar s'ocupar de las vacas a l'estable. Mès aquò èra normal, lo fasiam totes ensemble e aquò se passava plan, eh. Ara podèm parlar un pauc de l'accion de Yves Couderc, qu'es vòstre fraire? Oui, ai trabalhat amb el a Saint-Affrique. Èra al licèu de Saint-Affrique e ieu trabalhava al collègi. E avèm montat de, s'apelava de clubs, de clubs occitans. Fasiam de musica, fasiam de dança, d'istoèras, tot aquò. E avèm començat a demandar als parents d'aquelses enfants de parlar de lor vida, de venir temoinhar, e cossí, pièi se son mis a enregistrar, caliá anar dins las familhas per pouvoir, per encontrar de pus vièlhs, de pus joves, e aquò a començat coma aquò, Cèrca País s'apelava. N'ai quauques-uns de libres e de cassetas de l'epòca. Aquò me pareis necessari. Podèm pas vivre sens conéisser nòstre passat. E los joves son interessats, si lor parlam corrèctament de l'istòria, son interessats, totjorn. Sèm anats a l'escòla aquí, amb un autre, avec Gilbert Vayol, parlar de l'istòria de Jean Mazin, de sa vida, de qu'a fach. Èra pas solament un institutor, èra mai qu'aquò. E los enfants, i sèm demorats una ora, mès voliáu que tornèssen. E aviáu de questions, aviáu un interès. Ieu ai trabalhat amb elses en le centenaire, l'anniversaire de la guèrra de 18. Los enfants son interessats per l'istòria. E per saber qual sèm e ont anam, an besonh d'aquò.